Jeste. Ovdje vruće. Aj ti Peljić, aj Peljić! Ajde momci. Da se ostaje toga sport. Ajde momci. Pa ti si dobar čovek, ti. Ne mogu prijatelj. Kako ti Bog bavi sportom? Dobio sam kile, ne mogu. Ti bavi sportom, uzeš krava, a? Opla, vidi. Dobar, ajmo još. Ajde, bacaj. Jačka, ne znam šta, ne mogu. Ne znam, ovo sve skupa ne. Vidi. Opa. Odlično. Ovo je najbolje do sada. Do sad ti najdalje. A kad nije ništa dobro bacio, mora biti najbolje. Ček, Lud! Ne, on ne bolje baca jako. Sada je Njemačka koji Se bolje baca. Daj će pas dobro onaj tamo, sjeće da pane. 100%. Upri, ajde! Opa! O, dobar. Prvo da iskine s cipele, ja. Evo je, najdalja. Ajde momci.